Hi guys, मैं हूँ दोएगर और ये हम लोग का टीम है और हम आज दाम्पा tiger reserve sanctuary में टूर में जा रहे हैं और हम लोग वहाँ 3 दिन तक रहेंगे। आज मैं आपको एक्सपीरियंस दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग एंजॉय करते हैं। ये देखिए, ये मेरा दोस्त लोग है। ये देखिए, ये मेरा दोस्त लोग है। हम लोग और 3 दिन का सामान पैक करके ले जा रहे हैं। ये हम लोग का बस आ गया है अब। He? Awa, awa, awa. Mada ugure. Bor jon sujjon no di. ready gelagon. Na, na, thik age, thik age, ittun. Eh? সাবুন মাছে কোথায় গেছে রে? Gome dale no gore de aro. Degoj. Agon ne maj. Maj agon. Maj agon de ugure. Protected area tene jal de. Ene maj agon ucche ore ba. Se maj se pele boyo salang maj. Dangor dangor undi tol. Noi bete gani. No de yao. De yao, boy, baro. Marale de gani. Aro guri bete, da gor guri le ju. Direct YouTube-ot dim mui, vlog aro mai. Maja ono. Ei, ami sokda loi jara nittu no. Rawan joro bamot. Dega dega sir. O gorim do, tomare o gorong na ekka. O, baba. Dege o? Dege, dege. Hunnari mach. Huju tuju loi ekko dili male. Indi ekko bumba. Indi ekko. Mui ekko loge bekkun dong. Hunnari mach. Ayo. Bekkana mach.